Mayap a yabak pu. Kambe da pu ding kekatamu pung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Ninette Payong, Myrna Mateo, Nida Manalad, Rosita Soto, Jess Sunliwanag, Evelyn Yadaw, Venerisa Manarang, Noemi Maglaki, Ana Marie Dizon, Ning Torres, Betty Rivera, Remedios Manalang, Puring Rivera, Francis Rivera, Shirley Guarin, Jeffrey and Maricar Lising, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Jose Pepe Hison, Chris Atrona Gomez and family. Para king aldo dang kebaitan di Father John Paul Cabrera, Kerwin De Torre, Vida Angela Calma, Pepita Lau, Chard Gomez, Gerald Angeles. Para king successful operation nang Kristen Yusuf Alvis. Special intention nang William and Patricia Velasco, Glenn David and family, Elsa Valenzuela, Brian Yusi Pineda, Marcos Garcia. Para king malalagwang kapaldanan dari Father Larry Miranda, Father Arnold Rivera, Gabriel Lansang Jr., Josie Pinlac, Guillermo Bondoc, Rafael Du, Marlita Palomares, Ligaya Nucup, Raul Gopez, Willie Santiago, Walter Jr. Stantz, Belen Mercado, Suset Pamintuan. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Sr., Domingo Jr., Jocelyn, Conchita, Aurora, Nestor, Reynaldo, Nenita, Purificacion, Rogelio, Chard, Leonida, Amanda, Rainier, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. Ikayung sablang lelalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masayang ulisan. Ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masayang ulisan. Suyuan ya king mitmung tula, lumapit la ngan ding sabla, daralit kapurian keya, mangga man king alang angga, mangga man king alang angga. Ikayung sablang lelalang, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masayang ulisan. Ikayung mepiling kawan, purian ye ing Dios, purian ye ing Dios, ing masayang ulisan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu. King umpisa niting bayung parminggu, bayung pamag-obra, kekatayu pung gaganakan i San Juan Crisostomo, obispo at doktor ning Santa Iglesia. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan a minanta la pa ngeni at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran tamu lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing kekeng bie, panayan ming mipakilala keng kayabe mu at karake ning kekang ligaya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing misasadyang kayablasan karing keka darame king kasakitan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, mapaglunus ka at lain makasadyang sumaup. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, ika ing sikanan ding sablang manalig keka. Gewa mi Juan Crisostomo, bantuk king gelingan nang magsalita at makabayani king kayang delanan a kasakitan. Mabiasa ke sana king kayang turu at akamtan ing tiatagan ibat king matyaga nang kapibabatan. Iti adwan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Maygit king sabla, ipakisabi kung mayap king ing kekayung kayaduanan, panalangin, pamanigapu, at pamipasalamat, iyampang yu king Dios para karing sablang tau. Yan mu naman ing daptan yu para karing ari at karing ating upayang manibaga. Ban mibie-bie tamung tahimik at payapa, mataimtim at ating kabanalan. Iti makaligaya king Dios a kekatamung Talapagligtas. Buri na king ding sablang tau, mangaligtas la at mabiasa lang katutuan. At ing katutuan a ini, ating metung a Dios, at ating metung a talapamilatan king Dios at karing tau. Ya ing taung i Kristo Jesus. Dinaun na ing keyang bie, ban atbusan na la ring sablang tau. Ya ing katunayan a mibulalag king mituldung panaun na ning banal nang parasan ning Dios, ban mangaligtas la ding sabla. Makanyan kung mituburan maging apostol at talaturu da ring paganu, ban ipanaral ku karela ing kasalpantayanan at katutuan. Tutu ing kanakung sasabian, e ku maglaram. Uli na niti, pagnasan ku king ding lalaki karing sablang lugal, manalangin lang ating malinis a konsensya, alang mua o pamipate-pate. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian ye ing Ginu, uling dimdam na ing kakung dulung. Purian ye ing Ginu, uling dimdam na ing kakung dulung. Pakiramdaman mu kakung aklis, ngening mamaus ku keka. Ngening manalangin kung makayarap king santuaryu mu. Purian ye ing Ginu, uling dimdam na ing kakung dulung. Ing Ginu yang kakung kalasag at sikanan. Ya ing bukud kung pagkatiwalan. Inya manakit kung kasaupan. Masaya ku at dalitanan keng kapasalamatan. Purian ye ing Ginu, uling dimdam na ing kakung dulung. Ing Ginu ya ing sikanan ning keyang balayan. Ya ing maglualu at magligtas king taung keyang kaluguran. Ginu, iligtas me ing balen mu, bendisyunan me iting bandi mu. Ika sa ing karelang pastul, ban karela lingun kapilan man. Purian ye ing Ginu, uling dimdam na ing kakung dulung. Parangalan tayu pu ing Mayap a Balita. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Paralan ne ing keyang amanu keti king yatu. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang ayari na na lang sinabing Jesus ding sablang bage, minta ya Capernaum. Karin ating metung a kapitan da ring sundalung Romano, a tutung malugud king kayang ipus. Masakit ya iting ipus at atyu king bingit ning kamatayan. Kabud abalita na niting kapitan king Jesus atyu karin, tiburan na la ring mapilan a makatuang Judio ban pakisabi ra kang Jesus king puntalan ne at pakayapan ing ipus na. Panakit da kang Jesus, ngarang mekisabing mayap kaya, "Mangaintulid ya king saup mu ing kapitan. Kaluguran na la ring kekatamung kabalen. At penalakad na katamu pang metung a sinagoga." Uli na niti, tikian na lang Jesus. Inyang malapit na la king bale, pepasagana ne niting kapitan i Jesus karing kakaluguran na ban sabian da kaya ing anti kaniti, "Ginu, e na kayu pay pangabala. E ku karapat-dapat ban puntalan yu ku king bale ku, ni e ku karapat-dapat makiarap kekayu. Magsalita kayu mu at kumayap ya ing ipus ku. Uling metung kung manibala, sakup da naman ding mangatas a opisyal, at atin kung sundalu sasakupan. Nung yutus ku king metung, 'Lumakad ka,' mamintu ya. Nung king aliwa naman, sabian ku, 'Mekeni,' lumapit ya. At nung sabian ku king kanakung ipus, 'Daptan mu ini,' daptan na." Mipamulala i Jesus inyang dimdam ne iti. Belikdan na la ring dakal a taung tutuki kaya. Ngana karela, "E ku pa menakit kasalpantayanan a kalupa na niti agyang king Israel." Inyang mibalik na la ring tubud king bale na ning kapitan, disnan deng mayap na ing ipus. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. At balik tayo dito sa altar ni San Jose, no? Kasi nasa taon pa po tayo ni San Jose, no? So, bilang parangal at paggunita kay San Jose. At napakaganda po ng ating ebanghelyo sa umagang ito. No, isang kapitan ng Roman soldiers, no, ng Romano, no, ang may malaking pagmamahal daw sa kanyang ipus, alipin, no? Sa kanyang alipin, no? Kakaiba ito, no? Kasi normally, ang alipin di ginagalang. Normally, ang alipin walang karapatan yan, eh. Yung alipin, pag-aari lang ng mga mayayaman yan, no? Pero dito, ipinamalas nitong kapitan ang malasakit niya na sa kanyang alipin. At hindi lang sa alipin may malasakit. Ayon dito sa kwento rito, sa mga Hudyo mismo, pinagawa raw sila ng sinagoga. Ang sinagoga, hindi yung templo, yung lugar kung saan ang mga Hudyo ay sama-samang pinagninilayan, pinag-aaralan ang salita ng Diyos, no? Kaya mukhang napakabuti nitong opisyalis na ito, no? Sa panahong ito, sana marami pang ganyan, no? Sana all. Yung mga opisyales, eh, hindi nang-aabuso, hindi nanlalamang, kundi meron talagang puso. At ano nga ba naman ang sukatan mo sa puso ng isang may kapangyarihan, kundi yung sa kanyang sariling pamamahay, eh, makikita mo yung pinagmamalasakitan niya, no, minamahal niya, no? No, at ito nga, itong opisyal dito. At siyempre, kung mapagmahal siya sa kanyang tahanan, sa kanyang household, na ultimo yung pinakawalang, o pinakamahinang at pinakamababa na kasama sa bahay, eh, ganun din ang pwedeng ipamalas itong taong ito na pagmamahal at pagmamalasakit sa ibang tao. Pero kung sa bahay mismo, sa tahanan niya, eh, magulo, hindi tapat, eh, saan mo ganyan na rin sa labas. Kaya sabi ko nga po sa inyo, itong kapitan na ito, eh, sana sa panahong ito, maraming ganyan sa ating bayan. At incidentally po, itong ating ebanghelyo, si Saint, ay sa ating unang pagbasa, yan ang dalangin ni San Pablo. Alam niyo yung dalangin ni San Pablo? Sabi niya, hindi lang ang sarili natin ang ating ipagdasal. Na hindi lang tayo mag-alay ng pasasalamat sa Diyos para sa lahat ng tao, kundi dapat gawin din natin ang pagdarasal para sa mga hari at sa mga humahawak ng kapangyarihan, mga pinagkatiwalaan ng kapangyarihan, para tayo mabuhay ng tahimik at payapa, mataimtim at kabanalan. Pwera po sa dapat nga, eh, very supportive din tayo sa ating pamahalaan, eh. Atin ding ipagdasal ang ating mga opisyales ng bayan. Kay presidente, gobernador, mayor, kapitan. Kasi kung mananatili ang kabutihan sa puso nila, tayo ang makikinabang, no? Pero kung mananatili ang pang-abuso na ng kanilang kapangyarihan, tayo ang kawawa, no? At sa panahon pong ito, ano sa palagay nyo? Sa mga nanunungkulan sa atin, no? Sila ba'y pinapamalas ba nila ang kanilang pagmamahal sa kanilang sinasakupan? Tunay bang silang may puso at damdamin sa kanilang mga nakahabilin sa kanilang pamamahala? Well, hindi ko na po sasagutin yon. Kaya ipagdasal na lang natin tulad ni San Pablo para magaya sila sa kapitan sa ating ebanghelyo, na magkaroon sila ng puso at damdamin para sa mamamayan. At ang lahat ay mabuhay ng payapa at matahimik. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pahintulutang ating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan din ng Diyos ng mga namamahala sa atin. At isama natin sila sa ating panalangin na sila'y magkaroon ng tunay na puso at damdamin sa kanilang mga sinasakupan. Sa bawat panalangin, ang ating sasagot, Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi, king tune mung pangayatsu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi, king tune mung pangayatsu. Para karing sablang pari mabilug a yatu, pagsadyan da sanang masalese ing aldo-aldo rang misa, kapamilatan ning panalangin at pamibule. Uling ing misa, ya ing pekabanal nang dapat ning karelang bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi, king tune mung pangayatsu. Para karing magkomunyon aldo-aldo, e ra sana susundung gagawan iti pauli ning akaugalian da namu. Nune akit da sa king misa at komunyon ing pagmulan ning karelang makakristianung dapat apostoliku. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi, king tune mung pangayatsu. Para karing tatanggap king katawan nang Kristo, king e karapat-dapat a paralan, sumisi la sana, iwaksi ing karelang espiritual a temaran, at kapamilatan na niti, makasaup king pangatatag ning mistiku nang katawan Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangayatsu. Para kekatang ngan, parati ta la sanang ulitan, kambe ning malalam a kasalpantayanan at tiwala ring amanu bayu komunyon, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gisingan mu ing kasalpantayanan mi king tune mung pangayatsu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, tinubud mi ing kekang Anak, busal mi, dinan mu ke sanang kamalayan king tune nang pangatsu karing kapatad mi, at lalung-lalu na king Santisimo Sakramento king altar. Ing mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sa reting sakripisyung iyampang mi king kapigaganakan king nuan a Juan Crisostomo. Uling makatipun ke keti, ban purian da ka, antimo ing tiru na kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Juan Crisostomo. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral, at babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. At ipung mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itangan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Rita ning Cascia. San Juan Crisostomo. San Agustin. Patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamu. O Dios a mapaglunus, iti sanang sakramentong tinggap mi king kapigaganakan kang San Juan Crisostomo, pasiknangan na kami king lugud mu at tapat ming apasyag ing kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, inya meta ne ing luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras. Gandang araw, marami pong salamat.